Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Удмуртиын эшшо одӥг мобильный комплекс ужаны кутскиз. Интыысь интые ветлӥсь нырысетӥез эмполиклиника бадӟымъёслы ке чакламын вал, таиз нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны. Эмчиос нырысь ик Якшур-Бӧдья черкогуртысь пиналъёс доры вуылӥзы. Якшур-Бӧдья ёросысь эм удысын югдурен но выль мобильной огъетэн тодматскиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Как здоровье? Тыркем, тыркем. Ой, урод, урод, урод. Сюлэм но витe, давление но йыр но витe, ой, но витe. Ой. Җигар воксё ӧвӧл. Ой, на дыръя секыт урод улӥськиз уг но. Александр Соловьёв нырысь ёрос поликлиникае ортчиз, висисьёсын, эмчиосын вераськиз, юалляськиз, огъя югдурен тодматскиз. Нош собере тӧролэн выль комплекслэсь ӟечлыксэ ас вылаз эскерыны луонлыкез вал. Татын огдыре ньыль-куать эмчиос ужаны быгато. КамАЗ автомобиль вылын тупатэм комплекслэн аслаз электростанциез вань. Соин ик электротыл ӧвӧлтэм интыын но ужаны быгатэ. Выль огъетэн интыосы потан графикез ар пумозь тупатэмын ини. Угось куд-ог гуртъёсын фельдшерско-акушерской пунктъёссы но ӧвӧл. Отчы таӵе эмкомплекслэн вуэмез пусйымон. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв кичӧлтэм но тыршем улсын элькунысь сюрес возёс эркынгес шокчиз. Сюресъёсты лэсьтонлы, тупатъян-выльдонлы ватсаса 1 миллиард 100 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Туэ элькун бюджетын сюресъёслы 2 миллиард 600 миллион манет чакламын вал. Минимумен ӵошатыса, со 40 процентлы ӧжытгес. Ватсаса уксё висъян сюресъёсъя фондлэн расходной шуиськись люкетысьтыз кулэлыко статьяосты утьыны юрттоз. Кылсярысь, школа маршрутъёсты тупатъян-выльдон кулэезъя радъямын луоз, каръёсысь но ёрос центръёсысь урамъёсты тупатъян азьланьтӥськоз. Ву вылын кышкыт учыръёсты палэнтон ужрадъёсты нуыны Алнаш, Пичи Пурга но Камбарка ёросъёслы 410 сюрс манет висъямын. Со улсын пляжъёсысь спасательёслэн постъёссылы пыжъёс, моторъёс, спасательной кругъёс но жилетъёс, бинокльёс басьтыны чакламын. Тодады вайытом, али пыласькон интыосты эскерон ужъёс мыно. Ижкарысь, Чекерилысь но «Берёзка» лагерьысь пляжъёс усьтӥськизы ини. Покчи пыжъёсъя кун инспекциын учётын сыло 20-лэсь уно пляжъёс. Соос интыяськемын пӧртэм ёросъёсын но каръёсын. Али ваньмаз эскеронъёс нуисько. Ӧнерчиос нимысьтыз чаклам интыосын гинэ пыласькон сярысь куронэн вазисько. Улон возьматэ: вуын адями выён учыръёс луыло чакламтэ интыосын пыласькон дыръя. Пляжъёсын берло аръёсы одӥг шудтэм учыр но ӧз луы. Вуын шуге-леке шедемъёслы спасательёс вакытаз юрттэт сётыны быгато. Дышетскон ар йылпумъяськем бере ужзэс мытӥзы школаос бордын ужась лагерьёс. Шутэтскем сяна, отын пиналъёс тодон-валанъёссэс но узырмытыны быгато. Эгра ёросысь Степь гуртын сменазы усьтӥськиз та арнялэн кутсконаз. Мар каро пиналъёс лагерьын, тодӥз Вероника Ваулина. Эгра ёросысь Сеп гуртысь школаын пиналъёслэн улонзы пӧзе. Котькудзылы уж шедьтэмын. Кин сяська мертэ, кин убоез уре, кин ву кисьта. Сеп школаын 56 пинал дышетске. Школаын ужась лагере 30-эз ветлэ. Пиналъёс отчы асьсэ мылкыд каремзыя гожтӥсько. Ӵукна лыктыса, зарядка лэсьтӥськом, потом чуть-чуть шудӥськом, ужаськом кӧня ке и гуртэ мынӥськом. Сиськиськоды? Сиськом. Кызьы сюдо, маин сюдо? Ваньмыз вань. Ужамзы бере пиналъёс нимысьтыз отрядъёслы люкисько, соос понна пӧртэм кружокъёс ортчытӥсько. Таиз авиамодельной кружок. Валамон, татын пиос тыршо, ас лобетъёс лэсьто. Саша Агафонов ачиз та быдӟа самолёт лэсьтӥз. Та лэсьтэмын потолочной плиткалэсь. Ужа двигателен, электродвигателен, регулятор скорости, рулевые машинки, аккумулятор. Лагерьын мон ветлӥсько в основном только, чтоб летать. Нош бӧрысь та ужъёссэс пиос школа сьӧры потыса эскеро, ас лобетсэс тӧлъя лэзьяло. Котькудӥзлэн ужез ас киыныз быдэстэмын, пиналъёс соосты асьсэос ик нимало но. Старайтесь, чтоб дальше полетело, хуже получится. Та ужъёсынызы соос ӵошатсконэ но пыриськозы на. Соин трос тыршоно но ужано, самолётсы ӟеч мед лобӟоз шуыса. Мынам вал потэ сое леерен лэзьыны. А кызьы со леерен? Тӥни татчы крючокен понӥськод, а татӥ этот леска мынэ. И бӧрысь мон сое этот вылэ туптӥсько. Сэп школаын азьвыл гужем ӵоже кык смена ужаз, туэ одӥг. Озьы гожтӥзы программазэс. Быдэс лагерямы саклык висъяськом тазалыкез утёнлы, малы ке шуоно, пиналъёслэн арысь аре тазалыксы кулэсме, и малпасько, гужем школаын со самой как раз сыӵе дыр, ку ми быгатӥськом кӧня ке но тазалыкез юнматыны. Малы ке шуоно, татын ваньмыз вань. Ми ортчытӥськом, лэсьтӥськом татын массаж но милям пыре. 21 нунал ӵоже пиналъёс тазалыксэс юнматозы, ческыт сиськозы, витамин люкалозы. Гужемзэс пайдалыко ортчытыса, соослэн тодэ ваёнъёссы тырмыт луозы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гырон-кизён ужъёс элькунамы йылпумъясько. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 95 процентлэсь ятырез ю-нянь 100 процент палаез етӥн киземын. Азьланьтӥське на кукуруза, одӥг но трос аръем турынъёсты кизён, бакча сиён картошкаез мерттон. Кыкетӥ нянь гурт возёсъя министерство ивортэмъя 85 процентэз мерттэмын. Куд-ог ёросъёсын картошказэс чакламлэсь тросгес но муэсогизы. Картошка улэ музъемъёссэс тросэн висъяло вавожъёс но дэриос. Туннэ та ёросъёсын кыкетӥ няньзэс ог 750 гектар котырын мерттӥзы ни. Гырон-кизён ужъёс ӧз на йылпумъяське, дыр вуэмын ни пудо сиён дасяны. Можга ёросысь «Родина» эштосын та ужъёссэс вуоно арняысен кутскыны чакламын. Азьло аръёсы сямен ик, туэ но бадӟымгес саклык висъяськоз жалем сиён дасянлы. Сенаж-то туж умой, милям учкеммыя, йӧл но будэ, вот сенажен ке сюдыны кутскиськом, сразу йӧл но будыны кутске, объедкаез но ӧжыт кыле. Ну и, конечно, самое умоез, что вот сенаже тырыны, вазьгес потыны быгатӥськом. Вот туннэ нуналлы, вот мон шуысал, если мукет турынъёс лапегесь на, вот озимой ӟегез можно уже октыны. Туннэ Россиысь экологъёс ӧнер нуналзэс пусъё. Озьы ик туннэ инкуазез утёнъя дунневыл нунал. Кыкез но праздникъёс юнматэмын котыр инкуазез утёнэн герӟаськем ужпумъёслы саклык висъян вылысь. Та нуналэ экологилы сӥзем ужрадъёс ортчыло. Конференциос, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс, нылпиос пӧлын суредъёсъя конкурсъёс но мукет. Удмуртиын экологлэн нуналэз шур ярдуръёсты жуг-жаглэсь утялтон улсын ортчоз. Студентъёс, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы калык шутэтскон, пыласькон интыосын утялтӥськозы. Субботнике пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Тӥни ваньмыз. Нуналды пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.